pierwsze, bo mi się nudzi w życiu. Znudziło mi się życie w szkole, więc dlatego startuję do samorządu. Drugie, bo na pewno nie chcę, żeby Natalka wygrała, bo nie za bardzo się lubimy. Trzecie, jak to powiedzieć, bo lubię rządzić i wysługiwać się ludźmi. Lubię tak wiedzieć, co się dzieje i tak chodzić na różne spotkania i mieć taką jakby władzę nad szkołą, taką lekką. Lubię po prostu, no tak fajnie mi się to wydaje, fajne. Jestem Marcel, mnie to już znacie. Bardziej mnie chyba nie lubicie niż lubicie, prawda? Uważam, że dam radę, że sobie poradzę, na pewno sobie poradzę z tym takim wyzwaniem. A dlaczego? Skąd takie twoje... Ponieważ taka pewność ogólnie twoja? zawsze sobie daję radę, bo tak umiem sobie tak rozplanować czas, żeby to wszystko... sobie... Czyli jesteś zorganizowana, można powiedzieć, tak? Znaczy, no, chcę wygrać, no i chcę zachęcić inne osoby, żeby głosowały na mnie. Musisz, Helena, wybić się z tłumu, bo inaczej to w ogóle nie będzie sensu. Pamiętaj, że wygrywają tylko ci, którzy są wyraziści. Szara masa ginie w tłumie. Czy pani może na siebie głosować? Tak, dlaczego nie?